Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bukik Sikumpa Jorong Rageh, Sago Halaban Basimpang Duo, tataplah taat baramal saleh, mudah-mudahan urang siko sadonyo masuak sarugo. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim, wa hadana ila siratim mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqa, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Wa qala aidan, wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyutsbituka au yaqtuluka au yukhrijuka, wa yamkuruna wa yamkurullah, wallahu khairul makirin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi, fahuwa khasirun. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi, fahuwa halikun." Wa qala aidan, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an." Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Mukhlisin, beserta seluruh bapak pengurus yang telah menjual diri kepada Allah dalam rangka membangun fisik masjid dan juga mengimarahkan, melaksanakan acara-acara kajian Islam yang kita pergilirkan di negeri kita ini di setiap masjid. Semenjak kita akan pemilu dulu sampai sekarang, alhamdulillah, tetap bersambung. Semoga masyarakat yang mendukung Bapak pengurus, kesemuanya pekerjaan-pekerjaan itu kita mohon kepada Allah bernilai amal saleh. Amin. Yang kita hormati Bapak Wali Nagari, dalam kata sambutan beliau, beliau mengingatkan kepada Bapak anggota DPRD daerah pemilihan kita ini, yang sekarang beliau naik kelas dari Kabupaten 50 Kota, sekarang beliau naik menjadi anggota DPRD Sumatera Barat. Itu namonyo nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah, pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Kita ucapkan selamat kepada beliau. Kita semuanya dahulu menyokong beliau. Alhamdulillah, perjuangan urang Sago Halaban membuahkan hasil. Ha, diingekan dek Pak Wali Nagari, sabalun Pak Wali bapidato tadi, Datuak sudah babisiak ka ambo, untuak tahun kini dana fokir untuak Musajik Mukhlisin 50 juta. Jadi, sabalun Pak Wali bapidato tadi, baliau lah mangecek ka ambo. Mudah-mudahan dana itu segera cair dan dapat kita menikmati masjid yang asri sepanjang masa sekecamatan Sago Halaban ini. Kemudian yang kita hormati Ibu Ketua Penggerak Pengajian, Ibu Len, yang saya dengan beliau itu sudah bertahun-tahun. Sababnyo tingga dulu di Padang, karajo di Dinas Perikanan, dan suami beliau jaksa yang telah rahimahullah. Mudah-mudahan beliau tenang di alam baka. Kemudian yang saya hormati Ibu Ketua Wirid BKMT, bagi ibu-ibu yang masih dinas, suaminya di kepolisian, itu ibu-ibu Bhayangkara. Dan ibu-ibu yang suaminya masih dinas di pegawai negeri atau ASN, itu ibu-ibu Dharma Wanita PKK. Dan ada lagi organisasi Muhammadiyah, itu ibu-ibunya bernama Ibu Asiah. Dan seluruh ketua pengajian ibu-ibu ini, termasuk ketua julo-julo, ambo hormati sadonyo. Mudah-mudahan nan manarimo julo-julo jan pindah. Ado urang ko sudah manarimo julo-julo, alah tautangnyo ka urang nan mambayia nan lain 19 urang. Hanyo pindah lai. Pindahnyo tangah malam jo oto cigak baruak tu. Ya kan? Ndak nyo bayia-bayia lai sudah nyo manarimo. Maka orang ini membuat masalah untuknya, baik di dunia maupun di akhirat. Nan kami sayangi anak-anak kami nan mudo, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, begitulah hendaknya anak-anakku. Sebab sekarang, kalau ananda tidak mawas diri, sekarang ke kaki-kaki gunuang, ka kaki Gunuang Singgalang, ka Mahek, ka Bukik Pasuak tu, ka Andiang, ya kan? Ka Gunuang Marapi, ka Gunuang Singgalang, ka Bukik Sungai Limau, ka Bukik Sungai Janiah di Baso, itu sudah sampai beredar narkoba. Kalau kalian terpengaruh kecanduan dengan ini, ndak ada lagi masa depan dunia, apalagi masa depan akhirat. Mudah-mudahan anak muda kami yang kami harapkan sebagai buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian, taluak ancua danau baguluang, guno cubadak kami ladangkan, ka ganti baladang lado, gunonyo anak kami gadangkan, ka pangganti kami kok tuo. Tapi kalau dia sudah menjadi generasi teler, generasi mabuk narkoba, minuman keras, LGBT, itu ndak ada harapan kami lagi. Maka untuk itu, ramaikanlah masjid salat berjamaah, tambahlah ilmu mengenai Islam, dan jauhkan diri dari maksiat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Baitu juo anak-anak gadih kami nan padusi. Ado ndak nan datang kini ko anak gadih kami nan masih di SMA? Lah iyo. Ha. Jago diri nak. Sekarang banyak terjadi Pergaulan-pergaulan yang tidak sehat. Kemudian ibu dan ayahnya lost control. A nan kecek anak gadih kalas 1 SMA ko ka amaknyo, "Mak, awak ka pai bakemah, Mak." "Ka ma?" "Ka Harau." "Jo sia?" Laki-laki. "Pailah, Nak, kan lai basamo-samo. Lai kami sapasang-sapasang, Mak." "Ah, bao minyak angin gayo, kok dingin ari." Ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, sudah tu nyo mangecek lo ka ayahnyo. Ayahnyo kabatulan ketua KAN, alim ulama. "Pa, awak ka pai bakemah ka Harau, dek ama lah buliah minta izin ka apa, jalan nak." Kalau yang pergi berkemah itu anak SMA, itu ada guru pendidik, kalau dari sekolah. Kalau yang pergi berkemah itu dalam rangka belajar dari kampus, ada dosen pembimbing. Tapi kalau kalian pergi berduaan, itu samo durian bacampua jo antimun. Bara nan ka hebat antimun, cayie diempok durian. Walaupun antimun dari ateh, nan durian ndak ka cayie. Kalau anak gadih lah manganduang sabalun balaki nak, samo jo payuang tagajai pasak, indak ka kambang-kambang lai, kucuik apolah ka gunonyo. Jan pai lai nak, ayah ketua KAN, ayah ulama. Kama beko muko ayah ka disuruakan, kok ado nan tajadi. Ah, kecek bininyo tadi, "Uda ndak mancubo mudo lo, eh. Padia se lah anak tu buliah berkembangnyo," cek. Ah, nan ketua KAN ko takuik dek bini. Iya kan? Ndak bisa ngecek sudah tadi. Abah izinkan anak ko pai. 4 bulan baliak bakemah tu. Kiro-kiro tando a tu, Pak? Lah salamo ko babini, ndak tahu deh. Tando a tu? Tando urang ka hamil. Ya kan? Dek acok kalua, masuak angin. Anak SMA kelas 1 dinikahkan. Pitih mamintak ka urang gaek. Namanya sekarang nikah kecelakaan. 4 bulan sudah nikah, lahia anak padusi. Nyo agiah siap sabalun kawin. Ah, inilah kalau orang tua lost control. Ilang namo Minangkabau, ilang Minang tingga kabaunyo bagalau di tangah padang. Adaik ndak basandi sarak lai, sarak ndak basandi Kitabullah lai. Adaik basiarak, anak gadih jo anak bujang baulah. Ati. Lai tadanga dek ibuk nan den kecek tu, tu? Ha, itu. Awasi anak-anak gadih kito. Karena apa? Karena dia yang akan menjadi bundo kanduang masa depan. Mudah-mudahan anak kita terpelihara. Amin. Sia nan alun bahormati lai. Alah sadonyo yo. Oh, niniak mamak. Niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek dalam nagari, dalam Kecamatan Sago Alaban, di Jorong Rageh Bukik Sakumpa. Sudah tu alim ulama cadiak pandai nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab. Semoga para ulama kita sehat wal afiat. Amin. Bu, alah bamakan kue nan babagi tadi? Bab itu, kue nan diedangkan urang tu harus dimakan. Takuik awak kalau urang nan punyo kue, nan bausaho mambuek kue, nan mangaluaan pitih pambali bahan kue, ibo atinyo. Bapantunnyo, a pantunnyo? Payokumbuah jalan ka Alaban, tampak nagari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, sasimpang ka Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak, jamaah babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Yolah bamakan. Alah, mudah-mudahan urang nan mambuek, nan mangaluan pitih, nan basidakah, nan bainfak, sadonyo masuak sarugo. Karano mampakuek tulang awak, mampabanyak dagiang awak, sehat kito lahia batin, kuaik kito baibadah. Jadi, ruponyo acara awak kini memuliakan, ya kan? Meninggikan, mengingat, dan untuk kita amalkan, yaitunya tahun baru Hijriah 1447, sabalun ari magrib baiko, kini baru tanggal 8. Nah, baisuak sasudah magrib baiko tanggal 9. Sabananyo kalau kito puaso kini, gadang pahalonyo. Puaso Tasu'a. Baisuak puaso Asyura. Tapi itu puasa sunat. Namun, kalau kita lakukan, diampunkan dosa setahun yang telah berlalu. Tapi nan makan kue ko ndak ado nan puaso ko. Ya kan? Indak nah mangakunyo awak lah tahu. Alhamdulillah. Untuk apa kita peringati tahun Hijriah ini? Karena dia tahun Islam. Tahun yang jujur, tahun yang melakukan yang sebenarnya, tahun yang tidak pernah bohong. Apa? Menurut Hijriah, hari dalam sebulan itu tidak sampai 30 hari, hanya 29 koma sekian. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selama beliau hidup, puasa Ramadan itu kerap kali beliau 29 hari. Kalau Masehi, nan iko kito ikuti sajak dahulu, ya kan, sajak penjajahan Belando, itu tahun pembohong. Mengungkapkan hari tidak jujur. Ado nan 31, ado nan 30, ado nan 29, ado nan paliang aneh di bulan Februari tu 28. Kalau Hijriah tadi, sanjo beko urang azan magrib, ya kan? Atu tanggalnyo batuka. Lah batuka siang ka malam, baru tanggal dituka. Masehi tu mangicuah. Patukaran tanggalnyo jam 00. Alun tantu ari ka siang lai, tanggal lah nyo tuka. Itu ari urang mancilok jawi tu di Padang Manggateh. Tangah malam tu. Ya kan? Nah. Dan perputarannya tidak menurut edaran bulan. Tahun Hijriah menurut edaran bulan. Maka disebut tahun Qamariyah. Satiok kito maadokan kegiatan, bulan apo uni ka mamparalek anak-anak? Ndak itu tanyo? Bulan. Matoari apo uni ka pai haji? Lai ado urang tanyo itu? Ndak. Nan ditanyo urang tu bulan. Dan bulan itu jadi pedoman. Urang pai ka lauik, Pak, mato pancarian awak ko kan babeda-beda. Inna sa'yakum lasyatta. Usahamu itu berbeda-beda. Orang nelayan akan pergi ke laut, tu bacaliak bulan. Kalau bulan ko agak kamari tabiknyo, co iko bantuaknyo, itu ombak gadang. Ah, diperhatikan. Dan itu kaum muslimin bukan meramal, bukan batanuang, manuruik pasa nan biaso, nan lah dicaliak, suri tagunjai nan diuleh, ragi takambang nan ditiru. Jajak nan tingga ka ditikam. Jadi, bulan itu jadi pedoman. Kemudian, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, awak pun baitu. Ya. Urang Amerika bangkonyo pai ka langik, ya kan? Ingin mambuek sanjato rudar di bulan. Urang India bangkonyo pai ka langik, nyo ka mambuek pilem di bulan. Sabab India ko pilemnyo labiah 2 jam, curitonyo bacakak, manangih, bercinta, galak, manari. Itu tu. Urang Indonesia, cito-citonyo alun sampai ka bulan, cuma mamikian gaji bulan ka bulan. Atu urang Indonesia sampai kini. Sahinggo SK-nyo banyak tagadai di bank. Labiah-labiah nan pagawai nagari. Iya kan? Rice cooker bautang, magic jar bautang, blender bautang, mixer bautang, vacuum cleaner bautang, suami. Ha, sagalonyo bautang. Ha, jadi urang Indonesia alun bacito-cito ka bulan lai, mamikian iduik bulan ka bulan. Sampai sinan awak baru sampai kini. Iyo. Mangaku atau indak, iyo. Ya kan? Ini, itulah orang Indonesia. Nah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, saya punya usul. Kan awak sadonyo urang Islam ko kan? A usul Buya, carilah lahia ibu jo tahun Hijriah. Tapi sabalun ambo itu kecekan, ado ndak kito nan hadir ko, nan tahun kalahiran awak dicatat dek urang tuo awak jo tahun Hijriah? Ado? Ndak ado kan? Ambo indak lah. Cuma lah ambo cari. Lah basuo, jo a dicari, jo HP ko. HP Android ko. Kalau ndak pandai mancari tahun lahia awak jo Hijriah, jo HP Android ko, campakan sajolah HP tu. Ndak ado gunonyo mambali HP tu doh. Ndak pandai mamakainyo. Iya kan? Nah. Jadi, ambo lahia hari Ahad, tanggal 10 Juni tahun 1952. Sudah saya cari Hijriahnya, ternyata hari Ahad, tanggal 27 Zulhijjah tahun 1372. Jadi, jo Hijriah, nyo kecekan awak, nyo ingekan awak, nyo pasankan ka awak, waang lah tuo kecek. Jo Hijriah lah bara umua ambo kini, lah 75 tahun. Jo Masehi baru 73 tahun. Nyo pamudo awak di Masehi kan. Iya kan? Nah, ini gunanya. Untuk apa dicari? Karena tahun Hijriah, tahun Islam. Buliah tahulah awak lahia awak jo tahun Islam. Tapi syaratnya kita harus tahu lahir dengan Masehi. Sabagian urang dahulu, Pak, jo Masehi ko se, ado nan tak tahu nyo lahia. Urang nan gaek-gaek dari awak. "Pabilo angku lahia, Bu?" "Agak saladang parang kamang," cek. Nah, kalau urang bagian kamari ko, kutiko Bulando disosoh, disetuju aja. Tahun bara. Ado lo nan gaek dari tu, tahun bara nyiak lahia nyiak, ari kalam je. Nah, ari kalam tu gerhana matahari total selama 8 jam, itu terjadi 1901. Pi tanggal bara. Nah, iya kan? Tanggal bara mak lahia mak, agak saladang gampo Padang Panjang. Nah, gampo Padang Panjang tu tahun 26. Tapi kalau kita tahu kelahiran kita dengan Masehi, bisa dicari Hijriahnya. Untuk apa? Karena tahun Hijriah tahun Islam. Kini ambo tanyo jamaah dulu, ibu-ibu ko kalau acok mangaji ko. Baa mangko tahun Islam tu diagiah namo tahun Hijriah? Bu, a sababnyo? Iyo, pindah, yo. Hijrah tu pindah artinyo. Iyo tu. Iyo kan? Ambo kampuang ambo di Baso. Pindah ambo ka Padang bulan Mei tahun 75. Ah, jadilah jadi warga Padang ambo 51 tahun. Dapek karajo di PT Semen Padang. Lah pansiun lo 17 tahun. Kini bagabuang jo PDIP. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Sabab itu, karano lah pensiun. Urang pensiun ndak ado gajinyo nan gadang sarupo karajo dulu lai. Ha. Iya kan? Ah, itu hijrah namonyo pindah. Mangko dinamoi tahun hijrah. Nah, itu. Hijrah tu yo pindah. Ada beberapa macam pindah itu, ya. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, di Sumatera Barat ada kabupaten yang sangat luas dulu, namanya Kabupaten Sawahlunto Sijunjuang. Nah, kutiko Pak Harun Zain lah habis periode jadi gubernur 10 tahun, itu diangkat oleh Pak Soeharto jadi Menteri Transmigrasi dan Tenaga Kerja. Batanyolah baliau, "Ado ndak nan bisa dimekarkan kabupaten di Sumatera Barat?" "Ado," cek. Mangko dibagilah kabupaten tu. Partamo jadi kota, Kota Sawahlunto. Yang kedua Kabupaten Sijunjung. Yang ketiga Dharmasraya. Apo mangko Dharmasraya namonyo? Sabab urang Jawa saparo sinan ditransmigrasikan, dipindahkan, dihijrahkan. Tu mangko Dharmasraya, ado uda sinan, ado mas. Mas dari Jawa, uda dari Sumatera Barat. Supayo lidah ko jan apo mambaco, ditambah se jo R. Darmas Raya. Ha, tu. Urang nan pindah dari Pulau Jawa tu, Bu, itu hijrah namonyo. Hijrahnya alhamdulillah positif. Karena apa? Orang-orang yang dimotori oleh pemerintah itu bisa dikatakan menolong. Kenapa? Diagiah tanah 2 hektar sorang, dibuekan rumah semi permanen, diagiah pitih 2 juta, diagiah bibit sawit unggul. Nah, jadi sekarang ekonomi beliau-beliau tu baik, Bu. Ambo kalau mangaji ka Sitiong Satu, Sitiong Duo, Sungai Dareh, Tiumang, ya kan? Oh, Sikabau, Koto Baru, Abai Siat. Nah, itu banyak pengurus nan di dalam tu urang Jawa. Itu rancak-rancak sawitnyo. Jadi, hijrah itu membawa kemenangan kalau sifatnya positif. Kan ado jo urang hijrah negatif. Nyo jo bini limo, jo bini lamo baranak limo. Sadang kuliah SMA, anyo hijrah ka bini baru. Nyo tingga bini limo, anak limo ko jo anak jo bini nan lamo ko. Sahinggo anaknyo baranti kuliah. Karano ndak ado mato pancarian dek istrinyo. Itu hijrah jo namonyo. Tapi hijrah yang negatif, menganiaya istri dan anak, namanya zalim. Di dunia ini, Bapak Ibu, kalau ndak ka bisa awak manolong urang, jan manzalimi urang. Sudah ndak manolong, maniayo pulo. Jangan. Besar sekali dosa kita. Iya kan? Orang zalim, terlampau banyak orang yang dizalimi, ndak ciek-ciek doh, nyo ka bangkrut di akhirat nanti. Andaikan dia ada beramal baik, habis amal baiknya itu dipindahkan kepada orang yang dizalimi. Salah satunyo zalim tu lai tahu, Ibu. Kalau ado nan model iko, baranti karajo tu lai dih. Karajo di bank 46, disalangan urang pitih 4, disuruah mambayia 6. Atu zalim namonyo. Urang nan mangarajoan itu tu namonyo karajo di PT Budanir, Badan Usaha Dana Rentenir. Alai ndak ado urang kanagarian Bukik Sakumpa nan karajo itu? Kalau limo urang ni pinjaman, iyo limo pulang. Iya kan? Tapi kalau disuruh pulangnyo anam, itu berbunga riba. Kata Allah, "Hancurkan riba, suburkan sadakah." Kalau urang riba, itu riba nan nyo suburkan, sedakahnyo maleh. Ya kan? Ah, itu namonyo menganiaya orang. Nyo macam dalihnyo lidah ko ndak batulang. Pitih den ko pitih galeh nan biaso mah. Tantu ndak bisa den manggaleh lai kalau den pinjaman, diagiah den labo yo. Ya kan? Ah, itu kaum muslimin zalim namanya. Kemudian ada orang zalim lagi, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, Kalau di kampuang, ya kan, nyo pakaroi tanah urang. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, karano nyo bisa manyogok urang, manangnyo. Padohal ati keteknyo mangatoan itu ndak aratonyo doh. Mangkonyo bisa manang, nyo manyogok petugas. Manangnyo. Ah, itu orang zalim. Selama tanah itu diolahnya, ndak dikembalikannya kepada orang yang benar-benar punya, maka hidupnya tidak akan membawa berkah. Rezekinya tidak akan membawa berkah, walaupun dia jadi kaya raya. Ya kan? Jadi karajo-karajo zalim itu menghancurkan kita lahir batin. Jadi kalau ado kito zalim di tahun 1446, ya kan? Di tahun 1447 ko ndak lai. Karena apa? Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an. Orang yang hijrah itu orang yang meninggalkan segala yang dilarang Allah. Jadi, renungkan diri kita masing-masing, ambo renungkan lo diri ambo, jamaah bitu pulo. Apakah kita sudah benar-benar meninggalkan yang dilarang Allah? Itu yang hijrah itu. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, kenapa tahun Islam dikasih nama tahun hijrah atau tahun hijriah? Sabananyo ado tigo namo dulu. Pabilo disusun? Di zaman Khalifah Umar. Nan namo bulannyo lah ado sajak Nabi Adam. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadiul Awal, Jumadiul Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Kalau di kampuang ambo, nyo ubah saketek di baso. Muharram, Sapa, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'edah, Zulhijjah. Nyo iduikan ainnyo, Zulqa'edah. Kalau di Pariaman, tigo je sabuik namo bulan Arab tu. Tu kato inyo sajo. Muharram, Sapa, Mauluik, adiak Mauluik, adiak eh. Sarang bareh, Rajab, Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Aji. Ni. Tigo sajo. Kalau lah bulan Rabiul Awal, ndak ado urang Pariaman manyabuik Rabiul Awal. Mauluik. Bulan Rabiul Akhir, adiak Mauluik. Jumadil Awal, adiak eh. Jumadil Akhir, sarang bareh. Ya kan? Ya kan? Ah, itu ibu-ibu, bapak-bapak. Ah, kalau lah tibo di Rajab, Wajau, Rajau. Ah, sudah tu ndak ado Sa'ban lah tu. Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Aji. Ah, tu. Iya kan? Jadi tahunnya mulai dihitung semenjak Khalifah Umar. Karena Khalifah Umar bin Khattab ini tidak mau memakai tanggal Masehi. Bakumpualah masyarakat. Jadi sesuatu nan ka ditatapkan tu, tatap kito saiyo sakato, sakacak saramak, saujo salapeh. Tu mangko kantua DPRD tu dima-dima se kantua tu talatak, namo musajik nan ado di sinan tu Asyura. Itu berasal dari bahasa Al-Quran. "Wa amruhum syura bainahum." Setiap akan menetapkan sesuatu, akan diputuskan suatu undang-undang, maka anggota DPR itu bersidang. Namonyo syura, segala urusan bermusyawarah. Ya kan? Ah, jadi Nabi nyo kumpua lo lah masyarakat untuk musyawarah ko. Ibu-ibu, bapak-bapak, pemuda. Kalau ado kito, Pak, nan tak suko mambawa pemuda tahun-tahun nan lalu, ah, bisuak kalau ado acara, Pak, rencana, Pak, pemuda ko jan ditinggaan. Sabab inyo nan ka manjawek estafet dari tangan awak. Awak nan lah gaek ko, bukik lah tinggi, lurah lah dalam, angok lah sasak, nasi dingin lah baambuih. Caliak dapek urang sasak angok, nyo ambuih nasi dingin tu. A sia nan ka manggantian? Nan mudo. A sabagian awak dek pernah dijajah Bulando, Pak, ditiru sipaik Bulando ko. A tu, takuik ka taimpik. Ah, ndak dibao pemuda kan. Pemuda kita sekarang, alhamdulillah, bapak-bapak, lah banyak ilmunyo. Ah, sabagian awak urang gaek nan bapanggaan umua lah tuo. Awak lah gaek dari inyo mah. Jan dibao lo nan mudo tu lai. Dahulu awak makan karak dari inyo. Makan karak, iyo. Ya kan? Makan martabak Mesir nan mudo tu. Sudah tu, ibu-ibu, bapak-bapak, lah bakumpua pemuda. Pemuda, laki-laki nan tuo-tuo, padusi baitu pulo. Ah, dimintak usulan lai. Kito kan lah cukuik sadonyo ko, ah. Generasi muda, bundo kanduang, niniak mamak, alim ulama. Ambo lah acok kanai sindia, karano surek ambo ndak batanggal, kecek Khalifah Umar. Paralu kito duduakan tahun Islam. A namonyo nan rancak. Ibu-ibu mausulkan kutiko tu, kito agiah namonyo tahun miladiah. Kito etong sajak Nabi lahia. Itu artinya milad, kelahiran. Bapak-bapak mengusulkan agar tahun Islam ko kito agiah namo tahun nubuah. Kito mulai sajak Nabi diangkat jadi rasul. Ah, kedua-dua usul itu dicatat oleh khalifah. Langsung dicatat. Pemuda baa, ado mausul, lai, Pak. Tapi kami nan mudo ko, Pak, ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang disok kampih. Tinggi kami baru tabao di rueh, gadang kami tabao di dagiang. Umua alun satahun jaguang, darah alun satampuak pinang. Lai buliah kami mausul? Apa kata Khalifah Umar? Pemuda seperti kalian inilah yang harus lebih banyak mengusul. Karena apa? Ibarat komputer, utaknyo alun kanai virus lai. Awak lah gaek-gaek ko lah banyak eleh, Pak. Tibo cucu jo minantu malam minggu ka rumah, anak sia kan lupo den. Itulah pikun namonyo. Iya kan? Kalau anak mudo, ndak ado cerito tu doh. Jadi, beri kesempatan yang muda. Tentu saja yang berkualitas. Di awak kan tampak pulo tu. Iya kan? Labiah-labiah awak urang Minang ko. Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, alun diliek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Begitu jelimet dan arifnya orang Minang. Pemuda, usul kami, Pak, tahun Islam ko kito agiah namonyo tahun Hijriah. Ah, untuak samantaro kan alun ambo uraian lah tu, ah. Usul nan ma nan diterimo? Usul para pemuda, Pak. Apakah orang tua-tua di zaman itu membantah? Tidak. Karena memang masuk akal. Tapi bagi khalifah tu ndak dicatat, ditanyo. Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan. Apo alasan kalian mausulkan namonyo tahun Hijriah? Sarupo jo ambo kini ko, alasan ibu maunjua, kaki ambo layuah. Ah, itu alasan. Ya kan? Jadi, alasannyo ado, dek kaki lah layuah. Ndak baa doh. Jadi, apo alasannyo, kato Umar? Dijawab oleh pemuda ini dengan mantap. Nyo uraian ciek-ciek. Pak Khalifah, maaf ya, Pak. Kalau kito duduakan tahun Islam ko namonyo tahun miladiah, kutiko Nabi lahia, Islam belum ada apa-apanya. Zaman namanya zaman jahiliyah. Perempuan tawaf sekeliling Ka'bah bertelanjang. Di Ka'bah itu digantungkan patung-patung dan sembah. Yang tua namanya Lata, yang nomor dua namanya Uzza, anak buahnya 360 patung. Kemudian kejamnya orang jahiliyah itu, anak perempuan ketika lahir langsung dikubur hidup-hidup. Kejam urang jahiliyah tu, Bu. Kalau di awak kan indak. Kok dapek anak padusi ibaraik cincin jari manih, pamenan ayah jo bundonyo, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka ganti badan lah tuo. Kok dapek anak laki-laki ibaraik cincin di kalingkiang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam. Ah, dek urang jahiliyah di zaman itu, nyo kubuan anak padusi iduik-iduik. Mendengar anak muda mengatakan itu, Umar meratap. Kenapa? Karena di zaman jahiliyah, sabalun beliau dapek hidayah, beliau masih musyrik, pernah mangubuan anak padusinyo iduik. Katahuan juo sabananyo istrinyo lah jelimet, Bu. Umar ko pai manggaleh 6 bulan, nyo manganduang. Kalau lahia anak awak laki-laki, agiah namo nan rancak, didik. Kalau lahia anak padusi, kubuan juo, cek. Tu pitaruah Umar ka bininyo. Ternyata suaminya ini pergi berjualan, anak lahia. Nyo caliak anak padu, coba bayangkan hati seorang ibu. Dia yang menanggung sakit dan perih ketika menghamilkan anak. Dan dia yang merasakan ketika anak tu lah diagiah bangok, nyo manggarik-garik dalam paruik tu. Iyo, Bu? Ustaz, baa mangko tahu lo? Eh, bini den, den caliak lo. Labiah-labiah kalau lah ka ampia lahia, anak tu dalam paruik kan baadok-adokan jo ibunyo. Ah, jarinyo siko tu. Manyusu, dikirim malalui plasenta. Ah, kutiko nyo ka lahia, nyo baputa. Atung ko manggariknyo. Ah, madok ka bawah kapalonyo lai. Iya kan? Nah, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat. Jadi, seorang ibu yang merasakan bagaimana hamil. Iya kan? Dan ibu itu sudah tahu, ketika anaknya sudah dikasih roh oleh Allah, yang berfungsi pertama apa, Bu? Talingo. Jadi, kutiko bayi dalam paruik ibu tu lah diagiah angok, nan mulai bafungsi tu talingo. Ah, mangko ibu urang manganduang ko banyaklah mangaji-ngaji, kalau anak lah manggarik-garik tu. Jan lagu Kutang Barendo jo. Lagu ndak segeh itu tu dah. Nan buruak nan dibisiakan ka anak. Baco-baco Al-Quran. Ya kan? Nah, itu dia. Jadi Umar manangihnyo karano pernah badoso itu. Ya kan? Lamonyo tamanuang tu. Ya kan? Pemuda tadi rasa menyesal pula menyebut. Tapi bagi Umar ndak apa. Itu menambah lagi dia istighfar kepada Allah. Sagadang tu doso Umar, Bu. Masuak narakonyo? Indak. Karano nyo amuah tobat. Ya kan? Urang awak kadang-kadang itu ditanyo, "Pak, Pak, baa ko alun nyo salat lai? Lah 75 umua, Pak. Lah sagadang nyo ambo. Ndeh tangguang lai, Ustaz. Lah banyak nah doso nan ambo buek. Kok masuak narako nah nanti ka lai basamo-samo, ndak ambo sorang sajo." Tidak ada Allah tidak mau mengampunkan selain dari dosa syirik. Umar bin Khattab tu ka bara ka gadang dosonyo tu. Malah dijamin masuk surga oleh Nabi. Karena apa? Imannya kepada Allah yang luar biasa. Kalau bajalan Umar tu dari Labuah Basilang, Pak, ka pai ka MTsN di lua ko, ah, tu iblis datang dari ateh. Dari anu, dari Balai Tangah Lintau. Raso ka batamu jo Umar tu ko, mainda iblis tu capek. "Baa ko mainda ang?" cek bininyo. "Ndak lanteh den batamu jo Umar tu," cek. Ya kan? Ah, kalau Umar sago laban ko, nyo iriang dek iblis taruih siang malam. Ya kan? Kalau Umar bin Khattab tu mainda-inda iblis. Kalau diagiah namo tahun nubuah, Pak, itu jo kurang tapek menurut kami. Maaf sekali lagi. Ketika Nabi diangkat jadi rasul, orang banyak menentang beliau. Malah ketika beliau kembali dari Isra Mi'raj, dikatakan oleh orang Mekah beliau sudah gila, gila itu Muhammad. Pai ka Palestina sajo awak 6 bulan tujuah kudo pai manggaleh pulang baliak. Nyo samalam tibo di langik, baliaklah ka dunia. Iko Muhammad ko lah gilo. Ya kan? Itu tuduhan orang Quraisy. Tapi kalau kita kasih, Pak, namanya tahun Hijriah, tu tapek bana. Sadang tapek pasang bola pukua 12 matoari di tangah bana tulang pungguang. Taimbau di namo, tasabuik di gala. Karena sesudah hijrahlah Islam itu mulai berkembang ke seluruh dunia. Jadi, kutiko di Makkah, ibu-ibu, Islam tu alun berkembang, malah banyak orang menentang. Kapan Islam tu mulai berkembang? Setelah Nabi hijrah. Iya kan? Jadi, hijrah tu membawa kemenangan. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat. Sekarang kita lihat, benarkah hijrah itu membawa kemenangan? Kutiko di Makkah, urang Islam 90 baru jumlahnyo. Lah 13 tahun Nabi badakwah tu. Rakam adanyo tu, Pak, urang Makkah tu. Lah 13 tahun Nabi badakwah, urang Islam 90 urang. Itu pulang baliak lo imannyo. Ya kan? Ketika ada berita-berita yang lain, mereka kafir lagi. Yang menguntungkan, mereka beriman lagi. Di Madinah, sabalun Nabi pai ka sinan, itu lah ado urang Islam di ateh 500 urang. Sia nan mambawa Islam ka sinan? Urang-urang manggaleh se, urang pai manggaleh, urang pai badagang, hanyo sampaian Islam sinan. Jadi, orang Madinah itu hatinya lebih banyak terbuka menerima kebenaran daripado urang Makkah. Ah, kini latar belakangnyo lai, ba mangko Nabi tu disuruah hijrah. Karena Nabi itu akan dibunuh. Jadi, untuk menghindarkan pembunuhan tu hijrah. Jadi, hijrah tu bukan takut, mengikuti syariat Allah. Kalau ambo ka dibunuah, baa caronyo, kato Nabi ka Jibril, engkau harus pindah. Kama? Ka Madinah. Kalau ambo pindah, umat ambo tingga, baanyo tu, co ayam kailangan induak. Jadi, Nabi tu, Pak, nan tapikia dinyo umat banyak. Ndak dirinyo, ndak keluarganyo. Kalau ambo hijrah, Aisyah baa, bini ambo, Khadijah baa, Fatimah anak ambo baa, ndak itu nan nyo pikian tu. Umat saya bagaimana? Begitu cintanya Nabi itu kepada umatnya. Umatnya itu sia bagai? Tamasuak awak kini. Iyo cinto jo Nabi ka awak, iyo. A tandonyo. Ibu-ibu, bapak-bapak, Nabi dahulu, ya kan, lah mancaliak kutiko umat Nabi Musa indak salat, atau ado nan salat pi lalai. Ya kan? Itu disumpah dek Allah jadi karo, Pak. Nah, akhirnyo ambo batanyo dulu, Ibu Len, Pak Wali Nagari. Di Sago Laban ko ado ndak urang Buddha? Jawablah, Pak, jan aniang sajo. Urang Hindu ado? Kristen Ortodok? Kristen Vatikan? Urang Islam nan tak sambayang? Ai ko nan jadi masalah. Adolah nan sambayang, ndak amuah salat subuah bajamaah ka musajik. Sia nan salat subuah di rumah jo, ileh sudah tabligh akbar ko, diagiahnyo gala laki-laki salehah. Iya kan? Lain amuah laki-laki diagiah salehah. Indak. Laki-laki itu saleh. Bagi laki-laki, Pak, wajib salat berjamaah subuh ke masjid. Caronyo baa? Jan badomino jo sudah sumbayang Isya. Pasti apak takalok subuah. Lai tadanga dek apak tu. Itu karajo ndak mandatang asie tu doh, badomino tu. Ndak ado asienyo. Ah, baco-bacolah Al-Quran sudah sumbayang Isya, gak tigo barih, gak ampek barih, alah tu. Tu lalok lai. Iya kan? Bini sanang atinyo mancaliak awak. Bu, buliah tanyo ciek? Ma nan suko ibu sudah suami salat Isya, nyo naiak ka ateh tu nyo lalok, tu nyo pai ka lapau badomino? Ma nan ibu suko? Ha. Tu bini apak nan mangecek mah, ndak den ah. Ciek lai ambo tanyo, lai buliah? Ma nan ibu suko-suko suami marokok jo ndak marokok? Ha. Abang ko apak marokok jo. Bauncik ayam muncuang dek bini. Antilah marokok. Tapi kami lai nyo layani, nyo dek takuik ka Allah satunyo. Iya kan? Sabananyo ndak katuju dek urang padusi bau rokok tu doh. Caliak sajolah di ateh, ado oto di pasisia kami wirid tanggo, oto odong-odong namonyo. Ah, sopirnyo marokok, alah itu je kecek ibu-ibu. Ini ibu-ibu yang terhormat. Nah, jadi memang tidak ada orang beragama lain di negeri kita ini. Yang ada orang Islam yang tidak salat sebahagian. Nah, Nabi Muhammad takuik dulu karano Al-Quran kan turun ka baliau. Anyo pitaruahan tu ka umatnyo di maso Nabi iduik tu. Jan tinggaan salat ndak, tu umat Nabi Musa disumpah jadi karo. Ah, Jibril magiah tahu ka Nabi, "Umat engkau tidak, Muhammad." Atu sayangnyo Nabi tu jo awak, Bu. Kalau diizinkanlah dek Allah, umat Nabi Muhammad nan tak salat ko jadi karo, lah ka bara banyaknyo karo di 50 kota ko. Lah ka bara banyaknyo karo di Kabupaten Agam. Lah ka bara banyaknyo karo di Sumatera Barat. Nah, ciek lai mauji. Ibu dek ndak wajib pai salat Jumat nah. Apailah ibu ka Pasa Piladang, ka rami hari Jumaik tu. Sadang urang salat tu, ado ndak laki-laki dalam pasa tu? Itu pasti ndak salat, Pak. Ya kan? Kalau didakek itu, ditanyo, "Agamo apak, Pak?" Pasti nyo jawab, "Islam." Ah, hal-hal yang seperti ini, setelah kerap kali kita tabligh, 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 tabligh seperti ini, barubah awak lai. Jadi, hijrah tu pindah ka nan baiak. Kalau ambo bacoan bahaso Piamannyo lai ndak baa dek ibu. Al-hijrah, starting point, the Islamic of era. Ah, tu bahaso Piamannyo. Ya kan? Hijrah itu titik awal kemenangan Islam di zaman Rasulullah. Awak maniru Rasulullah, awak harus menang pulo setiap hijrah. Kalau kurang amal kita setahun yang lalu, maka di tahun 1447 ini semakin kita tambah amal. Kenapa? Secara hitungan kita batambah juo iduik. Tapi hitungan yang sebenarnya, semakin kita hidup di dunia ini, semakin jatah kurang untuk berpanjang umur dan semakin dekat kita mendatangi kematian. Ya kan? Satiok ari ko, maso nan lah talampau ko, ndak bisa dikaja tu doh lai. Ndak bisa dikaja lai. Lai saminik nan lalu, ndak bisa dikaja lai. Maso nan paliang dakek, mati. Kapatang ko baru ustaz mati sadang khutubah. Ustaz aga? Ustaz Yahya Waloni. Dari segi umua, anak di ambo tu. Bab itu, 55 umuanyo baru. Iya kan? Aturannyo kan ambo mati dulu tu. Lah 75. Anyo 55 tu. Lai ditunggu dek Allah nyo sampai sudah khutubah, turun mandoa, tu salat. Lai ditunggu dek Allah. Sadang bakhutubah tu. Ajal kalau telah sampai, ndak ditunggu dek Allah turun dulu doh. Apo lai sadang bakoa? Apak sadang bakoa, so samo tu, ah. Ah, tibo malaikat maut. Deh, tunggulah sabanta, koa alun putuih ko doh. Ya kan? Urang sadang kutubah, se ndak ditunggu. Meninggal. Itulah tausiah kito siang kini, mudah-mudahan bermanfaat. Kalau ado nan salah tasampaian di ambo, ka jamaah nan hadir, ambo minta maaf sagadang-gadangnyo. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Baiko malam ado ciek lai di Kayu Tanam namonyo. Sesudah salat Isya. Kalau yang datang sekarang berkesempatan, datang pulolah beko ka Kayu Tanam. Mudah-mudahan Allah memberi pahala kita sabanyak langkah kaki kito, roda onda kito, roda oto kito datang ke Masjid Mukhlisin. Dan semoga juga kita semua dijadikan orang-orang ikhlas oleh Allah. Amin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.